still في هايكاز. Yes. Okay, 1 minute. We will wait for 1 minute. Okay, welcome once again. Now, exercise 6. Calculate the following, consider the two integrals, I1 and I2. Calculate I1. How to calculate I1? مال by part. No, by parts, we use it whenever we have product of two polynomial of two functions of different types. ايه. هذا مش ما عندنا two functions of different types. يلا اعمل u equal 1 plus x square. نعمل u equal 1 plus x square. بس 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 استاذ، انت قلت اذا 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 square نعمل مال بال part اللي قلت اذا في ln x times polynomial, we use integration by parts. But if we have بس هيدا في كمان هلا. هلا بلشنا. So but if we have this one is fraction only، ما عندي fraction بس ما عندي product of two functions of different types, I use method of substitution. U equals 1 plus x squared du, derivative of x squared is 2x dx, dx is du over 2x. We have to change the bounds. For x equals 0, u equal 1 plus 0, u equal 1. For x equals 1, u equal 1 plus 1 equals 2. Then I1 equals, هيدا x بقي x. 1 plus x squared, I call it u. dx هيدا du over 2x. The bounds change to 1 and 2. X and x simplified. بصير half. هيدا هون not 2، هيدا u. Please correct هيدا. Half du over u. Half integral from 1 to 2 du over u. Du over u بيعطيني ln u. شو بدنا نعمل correct؟ هيدا هون، هيدا u not 2. Du over u بيعطي ln u between 1 and 2. بيعطي half ln 2 minus ln 1. Ln 1 is 0 equal half ln 2. Or I can put it as ln radical 2. Please, any questions? No. Okay, it is done ولا؟ Done. Calculate I1. How to calculate I1 plus I2? نعمل x over 1 plus x square plus x cube over 1 plus x square. شو بيعطي؟ بيعطي x plus x cube يعني over 1 plus x square. يعني؟ يعني x ناخد common بيعطي 1 plus x square. ايه، شو بيرجع بيصير؟ بيطلع x. بيطلع x، شو بيصير؟ What is the integral of x? Integral of x. X. X square. 1 x X square over 2. ايه ايه. وشو بيرجع بيعطي؟ بيعطي half. بيعطي half. So I1 plus I2 will gives كلكم موافقين على هذا ال answer؟ انا لا. ليش لا؟ Okay. So I1 plus I2، هيدا I1 plus I2. I can put them under the same integral. Okay, x plus x cube على 1 plus x squared. We take x common. يضل 1 plus x squared. We simplify 1 plus x squared with 1 plus x squared. بيعطي x، بصير x squared over 2 between 0 and 1. بيعطي half. Now how to deduce I2? How to calculate I2? How to calculate I2? I2 equal نعمل I1 I2 I1 minus half. So I1 plus I2 equal half. I2 equal half minus I1 equal half minus ln radical 2. Okay, any questions, please? No. No. Okay, بعد في عندي شوية discussion بهذا ال chapter هو ال limits. إيه. Why شو هيدا؟ يي. Okay. Limits. You have four important limits to know. Limit as x tends to plus infinity equal plus infinity. يعني ln infinity is infinity. Ln plus infinity is plus infinity. Okay, حفظنا هيدا. Limit as, limit as x tends to 0 plus. Ln 0 plus is equal minus infinity. Ln 0 plus equals minus infinity. Ln 0 plus. استاذ؟ Yes. هون ln 0 minus قد ايه؟ No, doesn't exist. ما في عندنا ln of negative numbers. Ln of x over x as x tends to plus infinity is 0. يعني هيدا ال x is larger, the infinity of x is larger than the infinity of ln x. As if it is number over infinity, it is 0. So ln x over x, x is larger than ln x. Okay? So ln x over x equal to 0. Limit as x tends to 0 plus of x ln x is 0. حفظتوا هدول ولا بعد؟ استاذ بس 0 minus ما بيعطي negative. ال negative. هون the answer of ln x could be negative. If you put on your calculator ln 0.5, it will give minus 0.7. The answer of ln could be negative, but ln of a number, the number should be positive. Yes. بس بتذكركم شوية. بس هون فوق أخذنا ln x is equal infinity. Yes. هون بس عم نعمل ln x over x، كيف عم بيصير zero؟ هيدول يعني اورينج بدنا نحفظ. ايه، واذا بدك رح اقول لك كيف، رح فسر لك. ln limit as x tends to plus infinity of ln x على x بيطلع infinity over infinity، yes؟ Yes. تتذكر وقت يطلع infinity infinity شو بنعمل؟ Zero. Highest power. We use Hical's rule, HR, Hopital's rule. ايوه. بصير limit as x tends to plus infinity، derivative over derivative. شو ال derivative ل ln x؟ 1 over x. 1 over x. Derivative لل x هي 1. 1. بصير 1 over plus infinity equals 0. ايوه. Okay. Okay. بس طب آخر شيء كيف صار أستاذ؟ هيدا x ln x هون. Yes. إيه. هو 0 times infinity، بس هيدا 0 مش هيك؟ 0 time مثل 0 times any number is 0. اعتبريها بس like كيف صار 0 minus؟ ما ln x هو as x tends to 0 هو negative number، minus infinity، وهذا 0 plus، 0 plus times minus infinity, it will be negative، يعني it will be give 0 minus. بس هيدا indeterminate form لازم يصير. Okay، بس هيدا اورينك بتحفظه like that، it is 0. ايه. Okay، بس بتذكر شوي ال indeterminate forms، how many types؟ 0 over 0, infinity over infinity. طيب، 0 over 0 times infinity. هذا 0 over 0 و infinity over infinity، شو بنعمل بهدول ال two cases to make it determined؟ Hopital's rule. Hopital. نستخدم Hopital's rule, not Hical's, Hopital's rule. Yes. Infinity minus infinity شو بنعمل؟ Indeterminate form. What we do? Take common. Common. أو highest power over highest power، أو take highest power. يا take common يا take the highest power. 0 times infinity شو بنعمل؟ Change form. هلا بعد شوي رح يمرق معنا example كيف change form. Any questions, please? حفظنا هدول ال limits؟ Yes. Can I skip to the last page? Let's keep change form. Change form. بعد شوي بنشوف example كيف change form. Okay. Okay. Variations and graph of the function. كيف شكله variations and graph of the function ln x؟ Fx equal ln x. Its domain is 0 plus infinity. Limit as x tends to 0 plus is minus infinity. What we deduce from this one? Limit as x tends to يعني positive. يعني x equals 0, vertical asymptote. هيدا 0 minus 1. هذا 0 plus. Limit as x tends to plus infinity of fx, how much? Plus infinity. Plus infinity. Plus infinity. F prime x 1 over x. F prime x equal 1 over x, which is positive. F prime x نرسم هيدا 1 over x. So the function is increasing. شو صار؟ يلا لحظة شوي. Okay, مبين عندك صار. So the function is strictly increasing from minus infinity to plus infinity. From minus infinity till plus infinity. And this is the graph. At x equal 1 ال y 0 في عندنا هذا ال point 1 0. At x equal e ال y equal 1. ال e هي 2.7. And you can use your calculator by using mod table. You take some particular points and you draw the graph. Any questions, please? Upon the drawing of ln x. شباب. No أستاذ. No. No أستاذ. هذا بنسميه slow growth. ال ln بنسميه slow growth. ليش slow growth؟ يعني ال x بيكبر كثير بينما ال y بيكبر شيء بسيط، بنسميه slow growth. يعني إذا أخذنا ال x 100 ال y equal ln 100 بتعطي كثير صغير، عدد كثير صغير. So هذا بنسميه slow growth. Okay. Okay. بعدكم عم تكتبوا بهذا ال page؟ No. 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 Okay. يلا bye استاذ. Bye bye. يلا bye bye. يلا bye استاذ. تعالوا لهون، تعالوا لوين bye؟ يلا. خلاص enough لليوم. استاذ بعد في GS لو. Yes yes والله enough. بلش عقلي. نعمل four parts بس. يلا. Two parts. بدنا نعمل rest شوي. Exercise 7. يا عذرا. Calculate the following limit. Limit as x tends to plus infinity of x minus ln x. How to calculate the limit as x tends to plus infinity of x minus ln x? يلا هيدا بيعطي استاذ infinity minus infinity، يعني هيدا indeterminate form. نعمل infinity minus infinity indeterminate form. شو؟ ايه شو بنعمل ليصير determinate؟ Common. Common. شو بناخذ common؟ X. X. دخلنا common x شو بيصير؟ 1 minus ln 1. Ln 1. بتعرف لو عندي شيء هيك شيء شيء machine gun من هون لعنجر لروح اوسك من هون لعنجر. Okay okay. اكيد نايرا. شو تعمل كذا؟ ابو رعد. ابو رعد. So infinity minus بناخذ infinity infinity minus infinity x common. Yes. إذا أخذنا x common شو بضل في هون؟ 1 minus ln x over x. ln x over x. هيدا zero، هيدا قلنا اورينك انه ln x على x as x tends to plus infinity هو zero. zero يعني بيعطي plus infinity. بس استاذ. Yes. إذا نعمل مثل ما قتل أوميج ln 1 أصلا 0 ln 1 بيطلع same answer. رح فرجيك شغله، رح فرجيك شغله. X times ln L1 x ln x كده. رح خليك x ln 1 كده. رح خليك تضحك شوي. X minus radical ما بيصير. هيدا x minus radical x، بناخذ x common. بضل في 1 minus radical، مش هيك؟ 1. او x minus cosine x، بناخذ ال x common. ايه. بيطلع بيطلع x into ايه. 1 minus cos. Yes. مش هيك؟ Yes. وهيدا x minus ln x، ناخذ ال x common. بيطلع x minus ln 1. ايوه. 1. هيك. 1 ln 1. ليش 1؟ شو هيدا ال x اذا ضربنا Yes. اذا ال x هون فينا نفوته لجوا؟ هلا بنعمل اورنج تصلح يا استاذ. But don't take new rules، الله يخليكم، don't do no new rules. شو على استاذ؟ إيه، okay. هيدا استاذ، هيدا اكتب CT rule، كريس وتوميك rule، هيدا جديد. يلا هيدا simple part 2، كيف نلاقي ال limit هون؟ بيطلع اصل ln هيدا ln x over x is 0. لا infinity. بيطلع plus. هيدا ليه zero استاذ؟ كيف انا اورينك هلا كتبنا قبل شوي. Okay. Yes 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 yes، نسيت نسيت. بدك تحفظ هودي الاورينكات. رنكات كثيرات. الاورينكس. يلا هيدا بيطلع plus infinity. Now we go to part 0 equal plus. We go to part. هيدا part 3 is the most difficult one. Please pay attention. هيدا the most difficult limit in your book هيدا السنة. ايش؟ Okay. هيدا شو بيصير if we replace x by infinity؟ هذا شو بيصير هون؟ Infinity. Infinity into Infinity 1 into plus 1 over infinity يعني 0. فينا نعمل integration by part. لك هون ما عندنا integration يا هيكاز، هون عندنا limit. ايه ان شاء الله. هيكاز. استاذ، نعمل نعمل expand. طلعوا شوي، كيف نعمل expand؟ نعمل x، شو استاذ؟ كيف نعمل expand؟ لك يلا x times ln 1. وانا اليوم عم في كثير rules جديد اليوم. ln into a plus b ما عنده rule، ضل ما عنده rule، بضل هيك. Yes. Okay، ما في expand. So طلعوا حط infinity بدل ال x بيطلع infinity times 0. هيدا 1 over plus infinity، 1 over infinity 0، بضل في ln 1. Yes. ln 1 0. بيطلع IF. بيطلع infinity ضرب 0 indeterminate. For this purpose، لانه هذا شوي difficult، I'll take t equal 1 over x. I take t equal 1 over x. As x tends to infinity, t tends to 0 plus. Then the limit as x tends to plus infinity of x ln 1 plus over x equal ln limit as t tends to 0 plus. X بيصير 1 over t ln 1 plus t بيصير limit as t tends to 0 ln 1 plus t over t. We replace t by 0 بيصير ln 1 over 0 بيصير 0 over 0 indeterminate. شو بنعمل هون؟ Hopital's Hopital. Hicas rule. Hicas rule بيصير limit as t tends to 0 1 over 1 plus t, which is equal Hopital's derivative over the derivative ln u is u prime over u. Ln 1 plus t بصير 1 over 1 plus t. Derivative لهيدا t is meg. Now replace t by 0, we get 1. استاذ يعني هون بس هيدا ال exercise different عن all the exercises for this year. هون يعني شو صار؟ اخذنا t is 1 over x. Yes. بعدين شو عملنا؟ Limit as t tends to 0 plus. X صار infinity، نحن عم نجيب limit as x tends to infinity بصير t 0 1 over infinity 0. هيدا فهمت لهون؟ Okay. بعدين بنجي لهون، نحن بدنا نجيب limit لهيدا ال expression. هيدا ال x tends to infinity حطيت محله t tends to 0. ال x t equal 1 over x، ال x هو 1 over t. عرفت كيف اجى هيدا ال 1 over t هيدا اللي هون؟ Yes. Ln هيدا 1 1 over x، ال 1 over x is t، صار ln 1 plus t. حطيته ln Okay. T على t. I replace t by 0 بصير 1 plus 0 is 1, ln 1 over 0 بصير 0 over 0 indeterminate. By using Hopital's rule, Hopital بيقول whenever the derivative is 0 over 0, then the derivative will be derivative of the limit is equal to the derivative of the numerator over the derivative of the denominator. Derivative of the numerator will be 1 over 1 plus t. Ln u بصير u prime over u. يعني u prime is meg over u 1 plus t. Derivative of t is 1. Then we replace t by 0, we get 1. ايوه. Okay. Yes. Part 4 بعد. Limit as x tends to plus infinity 2 minus ln x over 1 minus ln x. كيف لاقي limit of؟ بنحط بدل ال x is infinity بيطلع indeterminate form. بيطلع minus infinity على minus infinity، شو بنعمل؟ Change. نعمل Hicas rule. Yes, Hopital rule. So limit as x tends to plus infinity. لك وين هون بيطلع infinity على infinity. So according to Hicas rule بعمل derivative ل 2 minus ln x، شو بيعطي؟ Derivative ل 2 is 0, derivative ل ln x is 1 over x over minus 1 over x بيعطينا meg. Okay شباب وصبايا. Yes. Okay, this is all for today. أنا راح أعطيكم homework. I sent you شي about شي 12 exercises on logarithm. Okay? أستاذ. You solved أول شيء I sent you all the sessions from 2002 till 2019. The sessions that contain logarithm. Please solve the prepare. I will submit the homework for tomorrow. Yes, I can. أستاذ. Yes. أو number 4 أول شيء شو عملت؟ عملته minus. اول طريقه، هيدا الطريقة اللي حكيت عنها هون، I replace x by infinity، 2 minus infinity على minus infinity يصير minus infinity على minus infinity. فهمت لهون يا هيكاز؟ Yes. Then I use Hopital's rule. Hopital's derivative للفوق، derivative ln x is minus 1 over x، وال derivative ل minus ln x is minus 1 over x. هيدا وهيدا بيمحي، بيطلع 1. ميرسي. فوق كيف دغري عملت minus ln x over minus ln x؟ اخذت highest degree على highest degree فوق، highest degree فوق minus ln x، highest degree تحت minus ln x، بيطلع 1. ايه، هيدا كنت عم بسأل. ميرسي استاذ. So general science، general science بعد 10 minutes. Okay. See you after 10 بعد minutes. كم minute؟ 250. 250. 250. Okay، يلا bye. Bye bye. Bye.